Halo, kayak lagi. Langsung main. Mau buat dunia baru. Disini lanjut. Lama nggak upload ya, maaf. Capek soalnya. Medan belajar harusnya mau tidur. Terus makan sih. Ya sama aja lah ya. Lagi sakit banget. Lanjut nih. Cari tempat yang itu udah village. Semoga banyak village ya guys. Coba tempat mining. Kaget. Oh, tak kira apa kamu? Beneran kaget. Bagus nggak? Kenapa harus dia antar itu? Berbarang kan? Kumbang.
Nggak tahu, kan biasa gitu aja. Anak, ya. Tidak. Gini. Enggak. Rusak satu, please. Nah, ini baru namanya rumah village. Ini kita perbaiki atas dulu kayaknya. Takut ya betul ya. Ada kucing bagus banget. Kita harus jinain itu kucing. Enggak. Punya ikan ya? Enggak. Ya, kemarin ada di sini. Dari Malang. Apa benarnya? Duduk mantap. Tuh. Kamu ambil Ya, ini. kali dulu. Sarapan. Apa? Mama. Apa? Anakmu pus. Kembang. Sini kamu jinain.
bajunya. Ayo. Udah malam, ayo bentar. Banyak zombie cuy masalahnya. Oke, kamu terus. Oh, bentar. Mau. Yang bagus banget. Empus. Ayo. Ini zombie ngapain kan? Ya ntar. Nah. Matikan apinya. Yes. Kenapa sih? Lucu banget ini. Oh, ini kucing loh. Nah, duduk pintar-pintar dulu ya. Mau bikin rumah impian. Kamu nyari aja. Kalau nggak cukup lanjut part 2. Jangan lupa kasih lampu. Kaca buram. Ya nggak apa. Ini udah tua ini harus ganti. Iya ada. Paling enak tuh nyeker. Bener sih. Paling nikmat.
sih. Ya. Salah. Kenapa sekalian mau jatuh? Nah. Iya. Dia makan apa dan? Bang, lu makan apa, woi? Tunjukin lah kamu makan apa. Oh, dua tali dia. Dia dua tali, bang. Oh, aku makasih. Hitam kesini. Jelek banget rumahnya, woi. Terus kita ganti.